O phone nangkori nilo pai. Tuliram sir along damra. Nangpangthum pen nephan nangbopa bo nangbosai noi. Pete neke pini adap ke kethilo, nephan ke nangpathilo. Bangalore pen vangbom vangbom ma risa, dak na nanglelo bang, paro osomar chikom pen ma thengphurphur. Amat komatlo ne kehumdun labang ke chininedetlo. Damlo ma. Kardom don atum, Sunil Tokbi pu inut Karbi ariso, Bangalore an kachongdat dam pen hem kachevang ahut pangthek thekthe atum areng ahu kapasodun pu alam nanglitum ta arjulongpo. News channel along tame theklonglo. Labangso alam si neli kethandun kangtung mate kachiningridun kangtung. Ilitum Karbi ariso mate Karbi akhei atum akhailo kachongdat dam lapuson dopik. Lapen khailo kachongdat dam kejoi ke-eli kedam kevang ho ladak kedo akam sungpik. Sita pini an atum kaningjedun pajoi kedo. Dak emethang Karbi Anglong ta chongdat athai do ke. Kachongdat athai kedo bonsitame ilitum Karbi Anglong ke 200 300 mate Diphu sonson ke adorso chet ta thek. Sita laso atangka ke arni kangsam kam kasutilo pulote hem kedam ahut si ikpondetpo. Lapen akhailo damlo pulote haladak abang ke chiklo jon klemdet aphi si tangka longji. Halaso atangka ongmuchotpo, ilitum keklemji, kedamji, kenamji ason tame chunpo. Laso aphan si ilitum akhailo kangdat dam. Bonsitame pini an atum pajoi kedo do. Lapen akhailo kachongdat dam atum kacharli kavedet atum det le kachongdat dam kali, kacharli thepikpik atum anta chongdat dam. Athe ilitum Karbi Anglong, ilitum voreng avarsai kelongji aphan si sungpiklo. Lakh 10, lakh 20 dolo pulote voreng ta longpo. Avoreng anghoi si namdetpo. Lapen voreng anghoi ta longvekpo. Sita ilitum lakh 10, lakh 5 ke aphi alam lo, ilitum along pharo kelongji aphan tame sungpik do. Lasi nanglitum kelang pajuthor tha, Sunil Tokbi inut areng ahu keso ajok, alangli pini an akesung chechak nanglo lapen ahem api apo atum pu tame kachiru loklok lo, lasi kelang pajuthor tha. O phone nangkori nilo pai, Tuliram sir along damra. Nangpangthum pen nephan nangbopa bo nangbosai noi. Pete neke pini adap ke kethilo, nephan ke nangpathilo. Bangalore pen vangbom vangbom ma risa, dak na nanglelo bang, paro osomar chikom pen ma thengphurphur. Amat komatlo ne kehumdun labang ke chininedetlo. Damlo ma ke Tuliram sir aphan alo pilo. Amat lo nangdenglo ma anung ke laso Mohon Tisso inglun, charjaplun. Amat neke ho Mohon chingkidun tha jo latum aphan. Amat lasi ako Mohon si nangchingkipidun tu. Amat o ne to nelitum hopo khobor po. Pulo hala gondogol adim khobor po. Mo nangli thanpo, phone nangkoripo dei po. Amat nelitum number ta tekanglo, alangli number ta vanlo. Amat phone nangkorire ong, neli batai hini lang phone chekori so tu so sangho aphan ta. Amat neke nang receive se. Batai hini kori ta nang receive se. Amat nang receive se ma neli ta lapu ke matha, lapu ke matha, chodun te, chodun te. Amat neli damdedetlo. Apo non abang ke mo pulo ma sir. Tuliram sir aphan neli chodeng ri pira neli sonu pen pina matinglo. Chethanji ma? Neli men Aiting Tipi. Oh, Sunil Tokbi komantu pensi hem pen kedam iklo? Sunil Tokbi chula kiba kopulo February, March, April chiklo miyong miyong. Laso chuning si aningkan dam. Kali ma chuning. Chuning. Oh, oh. Anke non. Ningkan si ra chiklo jonni lo bo. Oh, oh. Ano bo. Oh, non kopuson pensi kesung kechetong longloklo, nangli karjulong alam nangthan ik tha. Phone nangkorilo Bangalore pen, man ke opa hem vangpo. Amat oi vangpo te vanghuipo pu amat vanglo oso. Bangalore pen vangbom vangbom amat oi. Bangalore pen vangbom vangbom amat kopune arong amen ta ho chinine ho neli ke. Odisha dak na nanglelo bang paro osomar chikompet ma thenghurhur. Amat komatlo ne kehum dun labang ke chininedetlo amat. Hospital pondetlo laso oso aphan. Hospital pondetlo amat ke anu ave ponlo adap ke phone nangkuri philo. Hello Sunil, pi apotlo po, pai, tuve ne reng keso ne non hospital si lo. Non mane ingthum no pai, pute binong ne phan ke nangpathilotpo, ne kethi jokjelo po. Amat ningke nelitum ha Tuliram sir hem damlo. Damlo bang chetong amde. Inghongpik, inghongpiklo, 12 baji anlo nelitum hem kevang. Amat ningke ako anu ave pai phone nangkurililo. Non pu kali, non pulo bo. Ako phone nangkurililo pai. Tuliram sir along damra. Nangpangthum pai, nephan nangbopa bo, nangbosai noi. Pete neke pini adap ke kethilo, nephan ke nangpathilo. Anke nanglitum dam-iklo ma, Tuliram CEM sir along? Amat puthot ada. Ani sama ko phone nanglo turong nangtum serang oi pai bo. Amat ni hemas ni hemas sar bura bang ya ning chinghai un de mat. Ini kedamlo ne kangthum amlo bo poisa ave. Suri phli ver pensi kangthum dam kedam. Amat puthot dam nanglo dam oi de sar ahem po. Amat sar ahem dam amat. Chetong chetong am chelo. Nangli si kedamlo? Neli si kedamlo. La neli ning pensi dam rap raplo. Damlo ma ke Tuliram sir aphan alo pilo. Amat lo nangdenglo ma anu ke laso Mohon Tisso ini lun, jarjap lun. Amat ke ho Mohon chingkidun thajo latum aphan pu amat. Lasi ako Mohon si nangchingki pidun tu. Amat o ni to nelitum ho po khobor po. Pulo hala gondogol adim khobor po. Mo nangli thanpo, phone nangkuripo dei po. Amat nelitum number ta tekanglo, alangli number ta vanlo. Amat phone nangkuri re ong neli batai hini lang phone ni chukuri so tu so sangho panta. Amat ke nang receive se. Batai hini kuri ta nang receive se. Amat nang receive se ma neli ta lapu ke matha, lapu ke matha, chodun te, chodun te. Amat neli damdedetlo. Apot non abang ke pulo ma sir. Tuliram sir aphan neli chodeng ri pira neli sodok pen pina matinglo. Nangtum pina matinglo. Oh, neli sopo inutvet, sopiso inutvet ta. Nelitum chingthum dam thekthedetlo. Toka poisa kave jo. Kopulo ma asa apu chingthum dun lipu adai chingthang loklo non ta bang thekte bang ithom ta. Lalo lasi pu alangli ke Sunil apai iklo, alangli ta ok meme pusi pu, lasi non abang ke Sunil asarbura atum haladak hospital along dam iklo. Sitame alanglitum akhei adat kave ajok kopi koson tong chipman pune pu laso akamatha kesung alongsi dolo. asarpi pen nangchethandun ateng pulotangte alanglitum dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate non MLA Doctor Tuliram Ronghang along kerap kachiningri dam aphan palilo. Haladak pali pen alanglitum alo pi pajir pen alangli puthot kerapdunji aphan tame lamchak pidunlo pusi pu, bonta non amat kerap longlelang. Lasi alanglitum pen kachiningri pon ateng abangke nahok pen sita, ajat pen sita alangli sopo poi pumvet, poi pumvet tame haladak non Orissa rongsopi alongsi areng ahu keso pen ajok hadak chingthang lok asonsi dokoklo apot labangso keso kesung kachetongvek alangli sopo Sunil Tokbi aphan dak hem an nangpale pivek tha pusi alangli sarpi ahin pen kachiningri ponlo. Lasi non lapu alanglitum tame chinidunlo apotsi arju-ik sinang, nanglitum kopusonlo kachinidun ke? Neli kachinidun ateng te sonlo he, Tuliram along nangdun thaplo, neli patumi adapdunlo he. Amatsi Tuliram sir aphan neli thanlo, lasi ambulance number first nangkuri ke nangli sopo nangchingthum moi pusi kipu pule he. Ako ladak aphi abangke ambulance atum pulo. O netum keso ponbomlo, Cuttack pen 180 kilometer an hospital si kepon pusi kipu pule he. Seta neli hadak kosonlo ho, hadak bebostha kori kanglap, suhi pini ne kori kanglaplo. Amatsi neli vangjuilo, than kangpamelo, location pini ne ta lasi adap lote 7 alom. Train vangji Diphu a-train lale dunnoi pusi hala keso abang aphan kethan kangpo jale he. Ako ajo 12 baji alom ako phone nangkori thulo. O pai neke nephan ke nangpathipo pusi kipu tangho, police atum arloso phone a police si nangkori pu. A number kaprek kaprek le he, jo lasi nelitum abang mathalo. Blackmail kekori ma koson ma pu alam le he. Ako lapen thulo asarbura hai abang ako ajo koson ma pu, ako laso a 12 baji nangkori ahut abang. Nephan ke penap ke neke avelo po, neke kethipo. Nephan ke nangthum serang oi pu tangho. Amatsi aning keduk ajoine amatsi poisa ta avepin. Neli ajo 1 baji pisi neli poisa ram pidunlo. 500 pothai dunsi lasi kedam. Lasi anke latum ahatot Google Pay ta ave, ajat ta ave, ATM isi lodun loklo, la-an avelo. Anke laso apotsi nelitum ako adap prang Tuliram sir along damlo. Lasi Tuliram sir ta nangchingkidunde pupi nangchingkidunlo he. O nangchingkidunlo amat hala Mohon Tisso aphansi, jo Mohon lahai number pen chingkidun-i noi pu jale he. Amatsi Mohon sir abangke nanglitum kedamjui noi, neli mo chingkipo pulo, amatsi chingki kedetlo. O lasi pini ta lasi nelitum mo arni kangsam damlo, KSA along damlo. KSA atum pulo local MAC dokok apot lasi nanglitum chingki damtha ajat seta pule he. Lasi nelitum local MAC along damthulo, dak KSA office pen local MAC along damlo. Ap konane meeting dobomlang pu amatsi nelitum ako vangthujuilo. Ako non nelitum 10 baji po pu alomlo, ako nelitum kedam MAC ahem nelitum 10 baji lo. Ako non ho MAC hem pen vangdet, ako Mohon Tisso hem nelitum non nangburlo. Dak abangke baji do-olo, jo nanglitum ta chinilo non apor, amatsi nonsi nangkelelang nelitum. Labang nangchingki pidunlo, mo pen hala kethek atum aphan, nelitum hem adung atum aphansi, Boronson Terang aphansi neli choningrilo. Nang search pitha, nanglitum thek apot pusi nang search pilo, ambulance number pini ne. Lahai nangpilo, lasi hala Mohon Tisso along hadak ari asangho si nangchingki pilo he ambulance abangke. Amat hospital a-number ta olailo pusi pu, amat hala abangke leledet. Lasi non kechoningriji ke lapulo, mane hala dak atum abangke la non banghini kedam atum ta ajat ta chinine thekthe. Ketok kelang pu ahin ke asap ta thekthe. Anke lasi tebok terai jongsi Karbi atum do pusita ma ladak pen CM, EM atum an sitame kevan thekji aphan mane nangbor-i pitha pu jalo, mane laso hospital along hala keso abang aphansi police atumsi kipu pu tangho, nangpo atum ta vangbomlo po, nangtum bang athom ke hem chelelelo, nangtum ke pine pulote pu tangho. Lasi anke latum abangke non ke pherit duklo. Anke arideng le Google Pay, PhonePe pu ta ave. Anke ATM kedo adim ta latum ke chinine, anke non kesung thektiklo. Lasi sir atum aphan choningrilo, lasi hadak ajat pen sita hadak nang contact pira laso hospital along. Kosonlo ho, medical college hospital along. Lasi laso adim alongsi pinelo, non lasi haladak si dolo, lasi jok chini chethek atum an sitame hadak nanghumri pidamtha. La-an avelo neli ahin pen ningjeji abangke. Arta ko-an bak dopo? 29 years lo pusi kipu. 29. Neli ta, oh, chinidundedet lo la-an abang ke hedi. Lasi latum ke kedo-o ta kali, aso ta inutvet. Sopinso ta. Lasi anke kai pen ta dambom vangbomlo seta non abang koson abahak langno lo ne chininedetlo. Lasi nanglitum arleng kethe atum do-an ma Karbi solangdo arat do-an atum seta. Oh, cherap chetudun ra haladak tebok terai do atum an seta humri dam-ik tha. Medical College along, Cuttack Medical College along ta. La-an vel neli ahin pen ke. Nangli ahin pen pine puji ma? Oh, kipu abang lapulo je. Dak hem kesar pen ningkan throksi nerkep bak lo long belen si kam choklem le. Amatsi lahai neli la birta arjulongsi vanglo. Non dak khobor nang-enlo, o lason lason pulo. Jo lapulo tangte non mat, local MAC along dam senang pu ya le. Local MAC along damlo, non 9:30 ajo le. Chingki along chethandun pame le. Gala PA aphan la number sombor tekang oi pulo. Lasi penang ya ta nang khobor po pu. Alangli ta nelitum aphan, behave me-o, nangchingki chethan me-o. Chemathang ne nelitum nahok pen sita me nelitum akerap piji pusi alangli ta nangpu. Ko haladak pen vangdet, MAC sir ahem pen vangdet, dak, peyong ta amen. La Mohon Tisso sir ahem vanglo. Dak ta lahai alam kadokave chethansi alangli la penang an ardi nangpidunlo. Lahai ambulance kadokave, tangka mahan non le nangpipe sita alanglitum lahai jogajog bomlo. Lapen ambulance kadokave ta alangtum si chingkilo. Alangli api do, alangli api si ambulance hadak Odisha ambulance pen chingkilo. Lasi lahai ador kadokave ta eneke 60-70 bak damji he. Lasonte alangtum la chinilo. Klardak pen alam lasi penap si kadokave alam ta pu CEM sir aphan ta pachini thu pamepo pusi alangli nelitum aning pathe, ako la abangke, alangli ke public leader lo apot akerap ke kaike ta anuttin pen ta do. Pini arni an kedo, lasi nelitum ta longji pusi ningthelo. Ako alanglitum si nangrap vekji. Ya, puan la.